Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n ttlata, 7 furar 2023, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Donc, nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, kunwi d-qeddmeɣ taḥawact isallen n wass-akini, ara d-yawin ladɣa akken twalam di le texte-akini d'accompagnement i d-itteddun, i d-ittalin ar tama-w, ar dakini, surfet-iyi, dqiqa ad t-id-rreɣ, voilà. Akka tettwalim, donc, à la une ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, akka tettwalim dakini, ar tama-yakini. Donc, ad d-nawi tirza ara texdem ɣer Luanda, l'Angola, anwa ara yeddun, anwa i d-ixeyyer usleɣmay Ḥemdi. Ad d-nawi diɣenni ɣef yiwen uɣbel, la qualification les joueurs i d-recruter terbaɛt la JSK, i d-tewwi terbaɛt la JSK, am nettat am kra trebbuyaɛ nniḍen, ur ssawḍent ara ad qualifient les joueurs-nsent, axaṭer ttwalasent ṭṭlaba n les joueurs ad ten-xellṣen. Akk diɣen ad d-nawi isallen sya u sya, dakini ɣur-neɣ, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi takit isallen-agi. Lmezwir kan uqbel ad kemmleɣ, bɣiɣ ad iyi-d-txedmem un petit message di le Top Chat, anda aɣ-d-inim ma yella ṣṣut iqeɛɛed tura ɣur-wen neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara nekkini ad t-id-vérifier akka, dqiqa ɣur-i, xas yeɛni yettɛeṭṭil bac ad d-yaweḍ ṣṣut. Donc, inwet-iyi-d kan dqiqa. Ṣṣut apparemment yetteffɣen mliḥ, nekk ɣur-i yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ. Donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ad d-nebdut s terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ara yerzun azekka ad awin abrid n tmurt n l'Angola s yiwet n tmesrifegt beddemma neɣ un vol spécial alamma d Luanda, l'Angola. C'est un vol n Air Algérie, donc ideg ara teddu terbaɛt ɛla ḥsab akken i tt-id-tewwi terbaɛt n la JSK s wudem unṣib di yiwen n post di la page officielle-ines, akka i d-tenna dakini la JSK ad terzu azekka n wass n larebɛa ɣer tmurt n l'Angola, ad rzun di yiwet n tmesrifegt direct spécial n Air Algérie, ad qelɛen syakini ɣef 11 uzal, u ad awḍen ɣer Luanda ɣef lewhi n setta ɣir ɛecrin neɣ ɣef 5:40 ddqayeq, ɛla ḥsab akka i d-tenna la JSK. Le coach Miloud Ḥemdi ixeyyer-d 21 n yimyuraren ara yeddun ɣer dihina, ɣer Luanda. Anwi wikini? Ffɣen-d yismawen-nsen, bien sûr, akka tettwalim, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Meǧadel, wikini d les gardiens, bien sûr, Suyad, Buḥkak, Ben Zayed, Buɛaliya, Ṭaleḥ, Watara, Mwaki, Buxencuc, Geṭṭal, Ṣalḥi, Gemrud, Gennina, Crayṭiya, Ben Yusef, Uld Ḥemmu, Zerdum, Maɛṭellah akked Rǧem. Ɛla ḥsab, donc, akka i d-yeffeɣ dakini, sin imyuraren kan i d-recruter la JSK ara yeddun ar dihina, mebla ma yella, ur nessur ara, ur neẓra ara ma yella ddan kan imahat nwan ad ten-qualifien sya ar yimir, neɣ amek, Maɛṭel akked Rǧem ddan, ma d sin yimyuraren nniḍen, bien sûr, Ayt Ɛetman akked Smajlajik, finalement, nutni ur tteddun ara, ad qqimen dakini, ur tteddun ara di lmatch akini i d-itteddun. Donc, voilà, akka i d-iffeɣ, c'est dommage, parce que tura wwin les recrues normalement, ad kecmen directement, mais ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, mačči ḥaca la JSK. Donc, Samir Smajlajik akked Racid Ayt Ɛetman ur rezzun ara ɣer dihina, ɣer l'Angola, ur ttekkin ara, xaṭer ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d belli la JSK akked kra n trebbuyaɛ nniḍen ur xellṣent ara ṭṭlaba, ɣef wayakini, imi ur xellṣent ara ṭṭlaba, ur ten-ttkalifyin ara, même dakini di tmurt n Lezzayer, ɛla ḥsab, surfet-iyi, asali-agi i d-yeffɣen sɣur uneɣmas Samir Leɛmari, yenna-d: Sṭif, la JSK, Lmuludya n Lezzayer, CRB, Larebɛa, Celɣum Lɛid, Lmuludya n Wehran, Cclef, CSC, Magra akked Biskra, memnuɛ ad, interdit de recrutement par la FAF, donc ur zmiren ara ad qualifien les recrues, les nouvelles recrues-nsen, uqbel ad xellṣen ṭṭlabat ɣer la CNRL. Voilà d lexbar i d-yeffɣen tameddit akini. Bien sûr, donc, imi ula d la JSK teɛna-tt temsalt, la JSK, ad d-nesmekti, trekruti-d rebɛa yimyuraren, aneggaru deg-sen Adam Rǧam, i d-yerzan, donc, di le PAC. Uqbel-is Ayt Ɛetman, netta yerza-d di Fransa. Yella diɣen Samir Smajlajik, c'est un Bosniaque. Akk diɣenni Sid Ḥmed Mɛeṭṭella, netta yerza-d di Lbeyyeḍ bac ad yurar dakini di la JSK. Malheureusement, ils ne seront pas qualifiés, akka i t-id-yenna, akka i d-yewwi lexbar akini uneɣmas Samir Leɛmari, akken teẓram, yettekki-d i tedwilt i d-yettilin, tidwilin i d-yettilin i Lheddaf TV, généralement yettawi-d isallen ṣeḥḥan. Donc, voilà, mačči ḥaca netta, llan wiyiḍ diɣen ineɣmasen nniḍen i d-yewwin lexbar ɣef wayakini, rzan, ɛla ḥsab ayen i d-nnan, nnan-d rzan yimḍebbren n Sṭif akked la JSK, hedren-d yiwen yimḍebber, Ḥamadi waqila, di la FAF, d netta pour la qualification des joueurs, bac ad d-awin ttesriḥ dinna, ur ssawḍen ara ad d-awin ttesriḥ bac ad qualifien imyuraren akini. Ur neẓri ara kan ma ayen yeɛnan timliliyin n Tefriqt d ayen yeɛnan nniḍen, balak ad qualifien imi yedda Ayt, imi yedda, akka d-nwala dakini, yedda quand même Mɛeṭṭella akked Rǧam, ur neẓri ara nutni ma yella ad d-kkin di temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Petróleos n Luanda. Donc, voilà, d acu ara d-nini, walaɣ Saɛid yenna-yaɣ-id ça va, le son iqeɛɛed tura, tanemmirt-ik, ad t-vérifier une dernière fois ula d nekkini. Imi yedda, yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ, donc ad nkemmel leqdic-nneɣ. D acu nniḍen, bien sûr, tura imi ara d-tili temlilit ass n ssebt gar la JSK akked, di temlilit akini deg Petróleos de Luanda, d timlilit tamezwarut, akken teẓram, d timlilit tamezwarut n le groupe A, ideg i tettiki terbaɛt n la JSK. Umbeɛd ad d-tili temlilit tuɣalin imahat ass n 17 neɣ 18 furar, mačči n Petróleos, timlilit tis snat n le groupe A, ad d-terzu ar dakini Lwidad de Casablanca, normalement ad uraren deg unnar n 5 juillet, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, rien d'officiel, la page officielle la JSK ur d-tehdir ara ɣef wayakini, d wiyaḍ i iheddren, malheureusement, nekni nebɣa akkagi ad d-ffɣen isallen s wudem unṣib di la page officielle la JSK, mais jusqu'à présent, xas ttaken-d ttṣawar, ttaken-d akka des courts extraits, les déclarations, les joueurs, Suyad, wihin, wihin, meɛna isallen yeɛnan akk ayen iḍerrun rrif n la JSK ur d-itteffeɣ ara arma iɛedda lweqt mbeɛd. Donc, llan wid i d-ittawin, wid iqerben dihina, d la FAF, la LFP, bien sûr, iqerben dihina. Qed ma tqerbeḍ ɣer la source, tzemreḍ ad truḥeḍ ad d-tagmeḍ. C'est comme ça, nekkni aql-aɣ dagi Tizi Wezzu, yeṣɛeb bac ad d-nawi isallen, menɣir ma nerza directement à le siège la JSK, ma d-nawi kra, et encore, ma k-id-fken kra, donc ilaq ad terjuḍ anda nniḍen, ma yella ad d-ffɣen isallen. Malheureusement, d takini i d lewḍeɛ-a, amer nebɣi la page officielle la JSK ad tili un peu plus performante, xas xeddmen leqdic d lɛali-t, meɛna drus, drus, u d ayen yettaǧǧan umbeɛd ttilin-d sya u sya les rumeurs, les fausses informations, voilà. Nettkemmil, donc, dɣa imi d-nhedder ɣef la presse, atan normalement ad ddun les journalistes di le vol spécial akini ɣer Luanda, bien sûr, yeffeɣ-d sɣur la page officielle la JSK i d-yennan belli les journalistes neɣ ineɣmasen i ṭelben bac ad rzun, ad ddun di l'avion spécial akini, ama d Luanda, lexlaṣ n tmesrifegt neɣ le transport ixelleṣ, bien sûr, ayen nniḍen ad wten ɣer lǧib-nsen, bla ccek ad wten ɣer lǧib-nsen, axaṭer même takebbanit ma ur tesɛi ara lḥeqq bac ad txelleṣ l'hébergement akkit winna, bla ccek ad yili imahat ɣef uɛrur ineɣmasen, mačči d la JSK ara sen-ixellṣen, ur t-id-nnan ara, nnan-d akini kan avec la prise en charge des frais de transport. Les frais de transport, ça veut dire d timesrifegt akkin ara yerzun ar dihina. Timesrifegt kran-tt ɛla kulli ḥal, donc kran-tt teččur neɣ texla, c'est la même chose. Donc ma ddan, c'est une, ineɣmasen d lɛali akkagi, parce que ça coûte cher le déplacement. Et honnêtement, c'est pas rentable, hein. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, un journal, ma iceyyeɛ un journaliste ar dihina ɣer Luanda, ad ixelleṣ fell-as acḥal, ma ixelleṣ un vol régulier, dɣa ça coûte vraiment très cher. Iwacu ad iruḥ ad iḥḍer, ad d-yawi résultat, quelques commentaires akkagi, winna zemren tura s ttawil n internet à distance, zemren ad xedmen leqdic-nsen sans problème. D acu kan, d lɛali akkagi, imi au moins kksen-asen les frais de transport, ad ruḥen baṭel, baṭel, mačči d lbaṭel. Donc, imi ara ruḥen akkagi, ad d-ḥeḍren, ma llan les incidents, ma yella quoi que ce soit yeɛnan tarbaɛt n la JSK, neɣ tarbaɛt n CRB diɣen, imi ara truḥ CRB, attan tewwi abrid n Maṣer, tewweḍ ɣer Maṣer ass-akini, ad turar d Zamalek ass n lǧemɛa-yakini. Donc, d lɛali ad ḥeḍren les journalistes, ad walin, azekka ma yella kra, zemren ad ilin d les témoins n l'événement-nni, ad d-awin diɣenni ttṣawar, u ad d-awin leḥwayeǧ d lɛali-ten pour, même pour les clubs algériens, c'est une bonne chose. Ma yella la rentabilité d'un déplacement d'un journaliste i teswiɛt-akini ɣer ḥedd tmura, menɣir ma yella c'est une finale, anda ad rzun les photographes surtout, zemren ad d-awin beaucoup de matière, beaucoup de photos. izemren ad tent, bien sûr, ad tent-rentabilisen d'une autre manière, bien sûr. Sinon ulac lfayda, ulac lfayda, tura d tilivizyu i yesselḥayen kullec, c'est les sponsors, même d'ailleurs, imi ara tili temlilit n la CAF, ur ttsemmiḥen ara ad tfilmiḍ akken k-yeɛǧeb le match, neɣ ad txedmeḍ en direct, neɣ yezmer yiwen ma yexdem-it s tuffra, yezmer ad ixelleṣ lexlaṣ ameqqran, u même tarbaɛt i d-yesteqblen tarbaɛt nniḍen, ad txelleṣ, ad tettwaxeṭṭi lxeṭṭya tameqqrant, donc c'est pas rentable. Ad rjun ad iɛeddi le match imahat i tiliẓri, anda ad xedmen les commentaires sans problème, à distance. Voilà, tura tedéveloppi teswiɛt, mačči am zik, imi ara ruḥen ɣer tmura n Tefriqt, s tilifun, et encore ma ṭṭfen-d mliḥ la ligne, la ligne ça coûte cher. C'est, ẓriɣ, nekkni necfa-d zzman bac ad tettilifuniḍ ɣer, ẓriɣ ara ɣer Fransa waqila, ilaq ad tɛeddiḍ par Londres. Eh oui, i lɛehd-nneɣ, les années 70, akkagi, ad tettilifuniḍ, la ligne tettɛedday par Londres, bac ad tettilifuniḍ ɣer Fransa neɣ ɣer ḥedd n tmura nniḍen. Akkagi, bien sûr, tura tedéveloppi, tura aql-ak deg uxxam-ik, melmi k-yeɛǧeb ad tettilifuniḍ s Viber, s WhatsApp, kullec yerxes, s Internet, s Messenger, kullec yettɛedday tura, yernu c'est gratuit. Lweqt-nni ad txellṣeḍ ɣlay, u diɣenni ilaq ad tɛeddiḍ par une ligne de l'Angleterre. Ilaq ad tɛeddiḍ par Londres bac ad teṭṭfeḍ abɛaḍ ḥedd tmura, di Fransa neɣ di Canada neɣ di Marikan, ça coûte vraiment cher. Donc, voilà, c'est quelques éléments d lɛali ad ten-teẓram, ma ur ten-teẓram ara. Voilà, donc, bien sûr, ad nuɣal la JSK, mbeɛd ad ilin les matchs n la Coupe d'Algérie. La Coupe ara yilin ass n 14, akini, ass n 14, normalement, ara d-ili les 16e de finale, anda la JSK ad terzu ɣer Ɛin Defla, akka d-tettwalim le programme i d-tessufeɣ ass-akini, donc la commission la Coupe d'Algérie tessufeɣ-d anda Skaf Lexmis ad terzu ɣur-s la JSK, ass n 14 furar, ad uraren ɣef saɛtin deg unnar n Ɛin Defla, umi qqaren Ɛebdelqader Xellali. Akken teẓram, bien sûr, llan les programmes, programme nniḍen, JS Jijel, l'USM Ɛennaba, Sṭif akked la JS Sawra, Paradou akked CS Constantine. Teẓram niqal ad turar la JSK deg yiwen unnar, deg yiwen unnar n Cclef. Taggara tekker fell-as lhedra, niqal rran-t-id ar Blida. Taggara ur uraren ara lmatch-nni, donc tikkelt-akini ad uraren di Ɛin Defla deg unnar umi qqaren Ɛebdelqader Xellali. Bien sûr, mazal les 32e de finale, llant kra n trebbuyaɛ ur urarent ara, akka am CRB akked Lɛelma. Donc, ad urarent nutenti ass n 14, Magra d Lmuludya n Lezzayer, ad urarent ass n 14, Meɣniya akked l'USMA ad urarent ass n 15. Voilà, donc c'est chargé pour la JSK, ad tuɣal di Luanda ad turar la Coupe d'Algérie, umbeɛd le match wis sin n Wydad n Casablanca ad d-yili ass n 17 neɣ 18, umbeɛd ad terzu, ad tuɣal la JSK, ad terzu ɣer le Vita Club, la République Démocratique du Congo, takini ad d-tili ass n 24 akked 25, neɣ 25 furar, ça dépend, hein, 24 neɣ 25. Umbeɛd, ad yebdu le championnat, la JSK ad ttwawexxrent, ad ilint akkagi tura, ad ttwawexxrent tlata temliliyin, donc n la JSK. Tamezwarut nettat d Cclef, ad tettwawexxer, umbeɛd CSC ad terzu ɣur-s la JSK, tettwawexxer temlilit akini diɣenni, akked l'USMA ara d-yerzun ar dakini, wa d takini, ad tettwawexxer diɣenni. Donc, voilà la situation ɣer wanda tewweḍ. D acu nniḍen, ur nettettu ara kan belli la JSK attan deg umkan wis 15, akka d-tettwalim dakini, s 12 tneqqiḍin. Mazal ad nettwali akkagi le classement akini, xas yejreḥ ulawen, meɛna ad t-nettwali malheureusement le classement akini ad iṭewwel bac ad d-tuɣal la JSK ad d-tali ar zdat, ma terbeḥ bien sûr. Voilà d acu ara d-nini. CRB nettat terza ass-akini ɣer Lqahira, yewweḍ-d lexbar belli tewweḍ, donc tewweḍ ɣer dihina, ɣer Maṣer, truḥ s yiwet tesrifegt. Nwala yedda ula d Ayt Ɛebdeslam yellan di la JSK, ula d netta yedda, nwala-t, tteswirat i d-tessufeɣ CRB, donc yedda ɣer dihina bac ad yurar am netta, am yimyuraren n CRB. CRB iɛeddan yiwet la crise, mazal tettkemmil. Acuɣef? Axaṭer beddlen aselway, donc n CRB, plasin Mehdi Rabḥi, d netta i nouveau président du CA, u iremplasi Muḥemmed Belḥaǧ. Meɛna Muḥemmed Belḥaǧ, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, yeqqar-d il fait de la résistance ula d netta. Ɛmara, akken teẓram, d netta i d imḍebber ameqqran n Madar, yessawel-as, ixebber-it belli dayen yekfa leqdic-is di CRB, netta apparemment ur yeqbil ara, balak ad rzun alma d ccreɛ bac ad frun tamsalt akini. Donc, voilà. Di Wehran, Wehran diɣen i tekcem deg uɣeblan, acḥal ayakini imyuraren n Wehran ur uraren ara, ur préparin ara, ur xedmen ara les entraînements, ur ttwaxellṣen ara. D lwali s yiman-is i d-ikecmen di temsalt, yejmeɛ-d iḍelli imḍebbren n CSA akked la SSPA n Wehran, anda ixebber-iten ilaq ad lḥun deg ubrid amek i d-nnan leqwanen, axaṭer tettwalas tkebbanit la SSPA n Lmuludya n Wehran. Donc, ya les actionnaires ad semmḥen di les actions-nsen, ad d-kecmen wid yesɛan adrim bac ad qablen, ya d nutni umbeɛd ara iqablen ṭṭlabat i tesɛa, ad ten-qablen d nutni. Ttwalasen axaṭer takebbanit-nsen ma tefles d nutni ara iqablen lexsara neɣ ṭṭlabat i tesɛa Lmuludya n Wehran, ɛla ḥsab isallen i d-yeqqaren belli lketṛa n wid yellan, les supporters n Lmuludya n Wehran, bɣan ad d-tekcem tkebbanit ɣef uqerruy n Lmuludya n Wehran, akken d-tella i tamawin nniḍen. Nekni JSK Mobilis nettraǧu toujours i lweqt ara d-tbin akkagi, xas yeɛni neẓra, nekk personnellement xedmeɣ une lecture simple, nniɣ-as d lmuḥal, d lmuḥal takebbanit ad heddren fell-as deg iǧurnanen, deg iɣmisen, ad heddren fell-as di les plateaux, ad heddren fell-as di les déclarations n la JSK belli Mobilis tuɣ aya d uya, ayennat, nettat ma yella d lekdeb ad tessusem. Imagine yiwen akkagi, nekkini, ad s-nini, nekkini s yiman-iw neɣ kečči neɣ waki, ad heddren fell-ak dihin deg umkan-in, quand même ad k-iḥerrek kra, ad as-tiniḍ d acu i theddrem akka fell-i, waki d lekdeb. Neɣ ma d ṣṣeḥ, ad s-tiniḍ d ṣṣeḥ, berka tura s leɛqel-nneɣ, nxedem aya, nxedem aya. D acu kan, tasusmi-yakini, c'est des procédures, tikubbaniyin, akka am tkubbanit n Mobilis, ad tili tebɣa une discrétion, neɣ tebɣa c'est une manière de gérer le dossier ɣur-s. Tant qu'il n'y a rien d'officiel, pas de déclaration. Mazal ur frant ara akk temsalt, ay ma frant temsal, umbeɛd dinna ad d-déclarin belli dayen Mobilis ad tekcem ar la JSK, tewwi aynat, lḥeqq i s-ilaqen di la SSPA bac ad tqabel ar zdat. Umbeɛd dinna, bien sûr, akka i d-yeḍra di Madar, ma bɣan ad kksen directeur général neɣ le président neɣ ad t-kksen, sɛan la majorité, ma bɣan ad beddlen le conseil d'administration, ad t-beddlen bla aɣbel, ur yezmir ara yiwen ad asen-yini ala. Sɛan la majorité nsen tkebbanit, axaṭer nutni i iqablen akk iɣeblan ar zdat. Win yesɛan la majorité, d netta ara iqablen. Mačči tesɛiḍ la majorité, lameɛna d wayeḍ ara yettxelliṣen. Non. D'ailleurs, donc, akkagi, hein, parce que tura, akka am la JSK, imi ara d-nini, neɣ Lmuludya n Wehran, les actionnaires majoritaires, ma llan di la SSPA, ma yella tefles la société-nni, la majorité i sɛan, d les dettes i sɛan. Akken tesɛiḍ la majorité, l'action-inek teswa aṭas, akkenni i terxes aṭas. Donc, c'est comme ça, akka i d les règles. Ma yella ṭṭlaba ilaq ad txellṣen les actionnaires, akken tesɛiḍ les actions ara txellṣeḍ ṭṭlaba. Ma trebḥeḍ, ad trebḥeḍ aṭas, ma txesreḍ, ad txesreḍ aṭas, axaṭer tesɛiḍ une majorité. Voilà, une majorité d'actions. C'est en fonction. Ad trebḥeḍ les dividendes, neɣ ad txellṣeḍ ṭṭlabat. C'est comme ça. D acu kan, jusqu'à présent, bac ur wwin ara complètement le championnat, les équipes, icba-d Rebbi ddewla truḥ-asen s leḥder kan. Axaṭer mi ara d-appliquin la réglementation akken ilaq, dès que tefles une société sportive, direct, c'est la faillite, donc la liquidation, umbeɛd la liquidation, ad tṣubb, bien sûr, à la division amateur, voilà, c'est comme ça, ulac, mi ara d-appliquin les règles, aṭas n trebbuyaɛ akkenni ad ṣubbent akkit, ad d-ggrint kra, kra ileḥḥu, le budget-nsent iṣeḥḥa, ur sɛant ara ṭṭlabat, tidak-nni zemrent ad kemmlent. Donc, ǧǧan, fkan lweqt, fkan lweqt, semḥen, mačči semḥen, ǧǧan, par exemple, les dettes fiscales et parafiscales ur ttwaxellaṣent ara acḥal ayakini, neɣ uqbel, tura ma ad ttxelliṣen, uqbel, donc, qqiment d ṭṭlaba. Ur ni les impôts, ni la CNAS, ur tent-réclamin ara s waṭas, xaṭer ẓran lḥala amek ad yili, c'est une décision, imahat, politique, bac, pour éviter la faillite des clubs, hein, mulac, c'est les clubs merra, c'est le championnat ara iruḥen en faillite, xaṭer akka i d-yewwi ass-akini winnat, Samir Leɛmari, voilà. Muqlet tura acḥal n trebbuyaɛ, Sṭif, JSK, Muludya n Lezzayer, CRB, rebɛa, RCA, Celɣum Lɛid, l'MCO d l'ASO, tmanya, CSC, Magra, l'USB, acḥal? 11, 11 n trebbuyaɛ sɛant iɣeblan n ṭṭlaba. Ruḥ tura, keččini, amek ara tqableḍ ayakini. Donc, voilà, d acu akka, leḥwayeǧ akini, amek i ḍerrunt. Azul akkit i wid i d-ikecmen yid-neɣ, ttwaliɣ Ɛli ikcem-d, Étoile de l'Afrique du Nord, wala Murad Keddac, atan yenna-d, je suis complice avec. Oui, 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 je suis complice, eh. Mbeɛd, d'après compétition, Saïd Michin, yenna-d, d'après le TMS du Bosnien, Ayt Ɛetman n'est pas arrivé. Et c'est ça, c'est la gestion administrative. Yesseḍs-iyi-d kan Muḥemmed Qeddac-ina. Ad t-id-sɛeddiɣ ciṭuḥ, winna t-yettaḍsa, yenna-d: "Tu es complice avec les Baltans." Ilaq ad t-id-sɛeddiɣ, ad t-id-teḍsa. Waki. C'est bon, merci à Mourad Qeddac. Je suis complice avec les Dalton. Ah, bah, vive keččini. Vraiment, tessefraḥeḍ. Amek akka je suis complice? Deg wacu akka je suis complice? Ha? Amek? Sefhem-iyi-d, err-iyi-d dinna, maɛlic. Err-iyi-d amek akka je suis complice. Acu d ddenb-iw nekkini? Ma kulin-tt imezwura, kemmlen-as ineggura. D acu i d ddenb-iw nekkini? Ad iṛḥem Ṛebbi, ad iṛḥem Ṛebbi ay yettmeslayen. D netta i s-yennan, netta waqila i yettɣenni taɣect-nni, tafunast igujilen. Yiwen yezla-tt, wayeḍ yuza-tt, wayeḍ yebḍa-tt d iftaten. Akka, c'est vrai. Mais d wikini, d kunwi, d lemtal n wakini, amek i s-qqaren, Murad Xeddac akini, d kunwi yessawḍen, nekkini zemreɣ ad d-iniɣ, ula d kunwi tesɛam une grande responsabilité di beṭṭu n les supporters, d userwel, d la mauvaise image i tefkam i la JSK, mi tessaweḍ la JSK, tessaweḍ ur tezmir ara ad d-recruter. Eh oui, ur tezmir ara ad d-recruter parce qu'il y a une mauvaise image, même kra n les supporters qui sont racistes, qui sont, ccɣel-nsen d les joueurs, ur sen-iɛǧib ara yiwen, ilaq ad t-ssufɣen i leɛqel-is. Tefkam une mauvaise image n wikini i d-yettruḥun, akka Murad Xeddac akini, i d-yettawin dakini, ilaq ad jemɛeɣ le message akini i d-txedmeḍ akkagi, ilaq ad t-uqmeɣ dakini, bac ad yeqqim i l'histoire, amek ad d-truḥeḍ ur yi-tessineḍ, ad iyi-d-tiniḍ je suis complice nekkini en quoi que ce soit deg wayen i lhemm yeḍran n la JSK. Seqsi iman-ik d tmital-ik d acu i txedmem. Nekkni c'est des journalistes, nettawi-d lexbarat, nekkini d l'ancienne direction, neɣ tili yellan uqbel, neɣ takini, neɣ tin ara d-iteddun, daymen ad qqimeɣ d journaliste, ad d-ttawiɣ isallen. Tebɣiḍ neɣ tugiḍ, ce sera toujours comme ça. Donc, d acu ara k-id-iniɣ, je suis complice avec les Dalton. Ay, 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 ay. Tessneḍ au moins d acu i d les Dalton? Ma tessneḍ, llan kra wellah ar qqaren les Dalton, ma ssnen d acu i d les Dalton. Voilà. Parce que llan kra i yeskiddiben les pages-nni win i d-nniɣ zzman, les pages n isallen, yir isallen, yir isallen n la JSK, akked yeɛni JSK seul contre tous, i yeqqlen tura JSK web, quelque chose comme ça. D wikini, d lekdeb, ṣṣbeḥ tameddit, d askiddeb, d yir awal, yir anat, d kunwi i yessawḍen la JSK, bḍan les supporters-ines, qqlen les supporters-ines, d nutni i d lhemm n terbaɛt. Qqlen imyuraren msakit ad ruḥen ad leɛben, bɣan ad leɛben, uqbel ad bdun lmatch, ad sen-qqaren yir awal, alammi ten-sdigutin, umbeɛd regglen kul yiwen, ḥaca awi-d kan anda ara yerwel. Malheureusement, d taki i d lweḍɛiyya. Tefkam une mauvaise image n la JSK. Kra n les supporters fkan une mauvaise image n la JSK. Nniɣ-t-id la dernière fois, wa t-id-ɛiwdeɣ ass-akini, d lɛali ad d-tuɣal la JSK n zik. Mi diɣen ilaq ad d-uɣalen les supporters n JSK n zik. Mačči d wid i d-yekkren tura, anda beṭṭun gar les supporters, les supporters. Les supporters n la JSK llan di Lezzayer, llan di Wehran, llan kul mkan llan, ḥemmlen tarbaɛt akken nettsupporti nekkni Barcelone, neɣ Real Madrid, neɣ Bayern Munich, nettsupporti-ten, pourtant mačči n tmurt-nneɣ. Mi nḥemmel tarbaɛt-nni, nettsupporti-tt akken i ula d JSK. Ula d JSK mačči n tmurt n Leqbayel kan. C'est vrai, tewwi isem la Kabylie, mais mačči n tmurt n Leqbayel kan. timura nniḍen ḥemmlen la JSK, u d lḥeqq-nsen ad tt-supportin, ad ilin des supporters n la JSK. Donc, berka yir awal akka i d-tawiḍ dakini, axeddac akini, txeddceḍ pour rien, txeddceḍ dans le vide par rapport ar ɣur-i nekkini, bac ad iyi-temleḍ d acu i d lxedma-inu. Voilà. Donc, d waki kan ara d-iniɣ, ur ttkettireɣ ara. Bɣiɣ kan uqbel, balak, ad wen-id-fkeɣ tteswira-yakini i tettwalim dakini, ur ẓriɣ ma tecfam fell-as neɣ xaṭi, Franck Dumas. Franck Dumas, eh ben, Franck Dumas, deg wasmi i iruḥ Franck Dumas, la JSK tekcem deg uɣeblan. Ma tecfam, niqal yessuli-d yiwet n terbaɛt, iformi-ten, axaṭer netta c'est un formateur avant d'être entraîneur, iformi-ten, yessen ad iqeṣṣer, ḥemmlen-t les supporters. Yiwen wass terwi kullec deg yimir, deg wasmi iruḥ, deg wasmi iruḥ i la JSK, ḥaca iɣeblan. Franck Dumas, i ufin ttsellim, rrif-s, bien sûr, d ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan. Malheureusement, tineggura-yakini ur nxeddem ara l'émission-nni Dimanche Soir Foot, balak ad d-uɣal ḥedd iberdan, ama yid-s, ama d abɛaḍ nniḍen. Ttxemmimeɣ, balak ad d-rreɣ l'émission-nni. Donc, voilà, Franck Dumas i iruḥen acḥal ayakini. Voilà. D wikini i d isallen i d-wwiɣ ass-akini ɣef la JSK d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit ayen nniḍen. Tura ad d-nawi kra n yisallen sya u sya kan akka rapidement, ɣef wayen yeɛnan addal, la société en général. Tamezwarut, ad d-nawi asali-akini i d-yeffɣen di yiwet la page qqaren-as Friḥa 24, anda di tama-agi Friḥa d Weɣrib ttheggin i yiwet tazrigt tis tlata n semi-marathon n Temguṭ. Tamguṭ, ay yuli-d wagu ɣef Temguṭ. Akken i ttɣenniɣ Ayt Mengellat. Donc, ass n lǧemɛa, 24 fuṛa 2023, ad d-tili deg umkan imi qqaren Iɣil n Lexmis, deg Uɣrib. Donc, xedmen lǧemɛa ass-akini ɣef temsalt akini bac ad heggin i le semi-marathon akini. Balak ad tebɣum ad d-tekkim deg-s. Ad nuɣal ar usalli nniḍen, d asmekti kan, iḍelli newwi-t-id, gar-aneɣ yumayen, ass n 9 akini, donc, ass n lexmis neɣ, ih, ass n lexmis, ass n lexmis ad yeḥbes télécabine dakini di temdint n Tizi Uzzu, arma d ass n 13 furar, axaṭer ad xedmen des travaux de maintenance. Donc, wid yetteddun, i d-yettawḍen zik, ttalin-d s télécabine, ilaq ad ẓren belli ass n lexmis ur tettili ara télécabine. Azekka c'est le 8, azekka c'est le 9. Donc, à partir du 9, ulac télécabine. Obligé, wid d-yettawḍen ar la gare n Buhinun, ad ddun di les bus. Voilà, ad yili umdegger, axaṭer qwa le trafic n wid i d-yettruḥun s télécabine ṣṣbeḥ, ttwaliɣ-ten, leḥḥuɣ akka ṣṣbeḥ, ttɛeddayeɣ la gare tiswiɛin, ttwaliɣ amek il est très sollicité télécabine daki di temdint n Tizi Uzzu, u yettsellik, yettsellik vraiment tamdint. C'est un très bon projet i texdem temdint n Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu, la direction du transport, xedmen asenfar lɛali. Dommage kan ur yettaweḍ ara ama d Sidi Balwa, ama d lebɣi ad yaweḍ ar dihina. C'est prévu, mi yewqet ur neẓri ara amek. Ad nɛeddi ɣer tteswira nniḍen, tteswira-agi tesmekti-d di temẓi, nerzu ɣer wemkan akini anda yettili udfel akkagi tura, imi ahat yella l'antenne Ukeffadu. L'antenne Ukeffadu yettrulliyen zik les images n télévision n tmurt n Lezzayer, d rradyuwat. Donc l'antenne Ukeffadu, d amkan akini nḥemmel ad nruḥ ar dihina. Deg unebdu, ma truḥeḍ ar l'antenne Ukeffadu, anebdu-nni aḥrur, semmeḍ lḥal mliḥ dinna, semmeḍ lḥal, iwksar llant tliwa, aman d isemḍanen tteffɣen-d, ad s-tiniḍ deg udfel i d-tteffɣen, donc l'antenne Ukeffadu d wihina. D acu nniḍen, tteswira-yakini i d-wwiɣ ass-akini, lǧiha n Uweqqas, tewwi-tt-id la page Ǧurǧura News, muqlet kan acḥal yecbeḥ mbibɛid, mbibɛid yecbeḥ tmurt n Leqbayel. Voilà d acu i d-uqmeɣ, i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.